بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Эггара хьалха, эггара керттера бусалба сага декхар долаш дола хӀама да ше хьакхелла волаш вола АллахӀ вовзар. Ше хьакхелла волаш вола АллахӀах тешар. ХӀана аьлча, Къуръан чу Дала йоах, эггара хьалха Дала деш дола амар да: «فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك». Хьона халахь, йоах Дала, са лай, АллахӀ цаӀ мара воацилга. АллахӀ цаӀ волаш вола Даьла волга. Из мара кхы Даьла воацилга, тӀаккха хьай къина гешт дар дехалахь. Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, цхьа саг тӀа а вена: «Я РасулаллахӀ, воккха саг ва со, дукха нахага хӀамаш хетта аьттув бац са, цхьаккха сагага хатта дезаргдоаца хӀама хьеха сона», аьннача хана даь васкет да: «قل آمنت بالله ثم استقم». Даьлах теша-теша иман дилла, тӀаккха нийса наькъа тӀа хьатӀавала. Цудухьа иман дилар эггара хьалхара долаш дола бусалба сага парзашта юкъера парз да, бусалба саг декъала хургволча хӀамашта юкъера хӀама да. Цудухьа укх лаьттан букъ тӀа мел долаш дола дика хӀама саго хьадаь дале, «لا إله إلا الله محمد رسول الله» аьнна, аьнна, цун маӀан хайна воацаш, из вале пайда дац. Цудухьа эггара хьалха Пайхамар, صلى الله عليه وآله وسلم, дин кхайкаде, даӀват де, рисалат дӀадоаржаде юкъе ваьннача хана, Дала бух Ӏобиллаб бусалба дин. Мишта дӀадахьа деза бусалба ди, масса дакъа да цу бусалба дина. Жабраил малайк дайтад цу сага сибате долаш. Бухаре, Муслимо дийца хьадис да из, Ӏумар ибн ХаттӀабах, Даьла раьза хилва, Ӏумара йоах: «بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم», цхьан дийнахьа тхо Пайхамар волча Ӏохайша дагӀаш, цхьа саг хьагучаваьлар, йоах. Ара Ӏохайша дагӀар тхо, чӀоагӀа хоза дувхар дувхаш, кӀай дувхар дувхаш вар, хоза саг вар, тхона сага вовзаш вацар, хьа а вена Пайхамара юххе гора Ӏо а хайна, Пайхамара шин гора ши го а хетта, ший шин ворота ши кулг ӀотӀалла Ӏо а хайна хаьттар цо: «يا رسول الله، ما الإيمان؟» Фу яхилга да из иман дилар яхар? Тхьовра аьннадарий Пайхамаро: «قل آمنت بالله», иман дилла, фу яхилга да иман дилар? Элчано белгалдаьккхар цунна: «أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره». Хьо Даьлах тешаре, малайкех тешаре, Даьла жайнех тешаре, Даьла элчарчех тешаре, къематденах тешаре, Даьла кхелах тешаре да хьона. Бакълув хьо, я РасулаллахӀ, аьлар цо, иштта да из. Цул тӀехьагӀа хаьттар цо: «ما الإسلام؟» Фу яхилга да бусалба хилар, бусалба дин? Иман дилар яхари бусалба динни ма оалий вай? ЦӀераш я уж. Иман дилара чудоагӀаш да хьа, бусалба дина чудоагӀаш да хьа иман дилар. Амма бакъда, «الإسلام» аьнна хьадайстад вай из цӀаькхалца. ХӀана аьлча сага ховргдолаш я, укхо дувца дакъа малагӀдар да, укхаза дувца дакъа малагӀдар да. «الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وأن تقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا», аьлар Пайхамаро. Ӏа шахӀадат багах хьадоаладар да. Тхьовра Ӏодийца жалха хӀамах тийша ваьнначул тӀехьагӀа: «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله» багах хьаалар да. Дала хьадайтача дийнахьа пхиъ парз ламаз даре, Дала хьадайтача шера мархий бутт кхабаре, Дала денна рузкъа тӀера закат доагӀаш дале, закат дӀадаларе, аьттув боале цкъа хьажцӀа вахаре. Бакълув хьо, я РасулаллахӀ, аьлар цо. «ما الإحسان؟» ТӀаккха вузза бусалба саг хилар, дика бусалба саг хилар, тӀарикъатах валар, оал вай цох. Ал-ихсан яхар тӀарикъат да. Хьалхарча заман чу ихсан аьнна гӀордаьр хиннад из, тахан заман чу тӀарикъат аьле гӀордоал из. Из фу яхилга да? «أن تعبد ربك كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك», йоах Пайхамаро. Ӏа АллахӀа Ӏибадат дар да-кх, тхьовра теша везача тайпара Даьлах тийша ма тийшарий хьо, тӀаккха ислам хьаяхаш дола хӀамаш хьаду-кх Ӏа: ламаз, марха, хьарам хӀамах гаьнавалар, Даьла хьоахавар, бусалба нахаца дика хилар. Мишта? АллахӀ хьайна бӀаргагуш хилча Ӏа дергдолча тайпара. Ялсмале жожагӀате бӀаргагуш хилча Ӏа дергдолча тайпара. Ну, ховш хилалахь, йоах Пайхамаро, АллахӀ хьо даим гуш ва хьона. Муракъаба оал цох. ТӀарикъата эггара хьалхара гӀа ба муракъаба. ХӀара моттиге АллахӀ фу аргда хьога хӀамагахьа яхаш, АллахӀа хьо бӀаргагург ха а ховш, лоралуш дина дӀадахьар. ТӀаккха Пайхамара асхьабаш цу хьужарен чу хьалкхийнаб, пайхамарга дӀатӀахетташ, дӀатӀахетташ, табиӀинаш цу хьужаре хьалкхийнаб. Цул тӀехьагӀа атбаӀу табиӀина зама йолаенначул тӀехьагӀа кхо хьужаре эттай бусалба наха юкъе, кхо хьужаре эттай яхар фу яхар да? Цхьацца болаш бола никъ дукхагӀа белгалбе имамаш гучабаьннаб. ДукхагӀчар-м эггара хьалха тӀарикъата болх дукхагӀа хьеха дӀаволанар Хьасан аль-Басри ва йоах. Хьасан аль-Басри Ӏали ибн Аби ТӀалиба мутаӀалим ва. БоккхагӀа болча табиӀинашта юкъе чу воагӀа. Амма бакъда тӀарикъата Ӏилма яхаш дола Ӏилма эггара хьалха Ӏодиллар имам Къушайри ва, ар-Рисалат яхаш дола жай даьд цо, из ихьсан дарже мишта ваха веза. Ислам яхаш дола хӀама белгалдеш, дукха мазхӀабаша хӀанз гӀордаьнна дӀаэтта йоккха йиъ хьужаре я: имам ШафиӀийчун хьужаре я, Абу Хьанифата хьужаре я, имам Малика хьужаре я, имам Ахьмада хьужаре я. Бувца безаш а, дунен гӀорбаьнна имамашта юкъера имамаш ба уж. Ал-Ислам яхаш дола дарж да цар белгалдаьр. Ал-Ихьсан яхаш дола даржагахь тхьовра Ӏовийца волча имам Къушайрийчо Рисалат яздаь, цул тӀехьагӀа Ӏаламнаха дуккхане къахьийгадар. Имам ТӀусийчо ал-ЛумӀа яха жай даьдар цу хьакъе. Имам ХӀаравийчо Маназилу Саирин даьдар. Иштта, уж белхаш белгалдаьдар цар. А мазхӀаб даьш а белхаш белгалдаьдар, амма бакъда иман яхаш долаш дола доакъашта юкъера цигахь гӀорбаьнна имамаш хиннабар. Цу имамашта юкъера гӀорваьнна, ахӀлу сунна бола имамашта юкъера кхо имам ва эггара дукха гӀорваьнна: Абу Хьасан аль-АшӀарий, Абу Мансур аль-Матуридий, аль-Ӏалламату ТӀахьавий, аль-имам ТӀахьавий. Эггара воккха вола кхо имамашта юкъера кхо имам ва уж. Амма бакъда Абу Хьасан аль-АшӀарий яхачун хьужаре йоккха йола хьужаре я, а цу кхоккхе имамо яхар цаӀ да, башбаьнна бац уж, кхо хьужаре мара яц из, хӀана аьлча диъ мазхӀабо яхар цаӀ да. Ислам яхаш дола хӀама белгалдеш боахкаш, цхьацца дола хаттарашка ший далилга хьежжа башбаьннаб, шаккхе башхало шариӀато къоабалъеш йолаш. Цудухьа шоай эггара керттера дар да бусалба сага ше дӀахьош болаш бола никъ бовзар, Даьла дин довзар. Тахан вай мехка багӀаш болча бусалба нахага ях аз из. Вай цига дуккха наха юкъе башхалонаш яьннай, хьанехк даьр кафир ва, хьанехк даьр ширк да. Я ла илахӀа иллаллахӀ Мухьаммад расулуллахӀ яхаш хьавоагӀача сага мишта оал аз? Эггара хьалха ха ма дезий хьона фу яхар да ширк. Малув из ширк вар? Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва алихи ва саллам, йоах: бусалба саго бусалба сагага хьо кафир ва, хьо мушрик ва, ширк даьд Ӏа аьлча, цу шиннех цхьанне керастал даьд. Ӏа дӀааьннар ширк даь волаш кафир вале, Ӏа аьннача тайпара дӀааьнна деце, хьо кафир ва, хьона Даьла харцвар Ӏа, пайхамар харцвар Ӏа, Къуръан харцдар Ӏа. Къуръано ширк дац йоах, Дала ширк дац йоах, пайхамаро ширк дац йоах. Хьалха саг лоравала веза цу хӀамах. Цудухьа шоай эггара хьалха вайна ха дезаш дола хӀамашта юкъера хӀама да: фу яхар да из Даьлах тешар? Фуд из иман? Фу яхар да керастал цунна духьал доагӀаш дола тӀаккха? ТӀаккха ахӀлу сунна вал жамаӀат болчар диъ мазхӀаба ӀобоагӀаш бараш а, цу диъ мазхӀабал арахьа чухьа хьабоагӀараш, дукха мел болаш бола Ӏаламнах Абу Хьасан аль-АшӀарийчун хьужаре къоабалъеш ба. Царех фу оал? الفقهاء والأصوليون والمحدثون оал. Цу кхаьнне хьужаре Абу Хьасан аль-АшӀарийчун хьужаре я. ХӀана? Е Абу Хьасан аль-АшӀарийчун хьужарено ахӀлу сунна болчар Ӏакъидат белгалдеш йола зама малагӀа зама хиннай? Из зама хиннай ахӀлул бидаӀ болаш бола нах баьржа зама. Новшество юкъе даьккха, пайхамара асхьабаша, Даьла Элчано белгалдаьча тайпара Даьлах тешар доацаш, кхыча тайпара хӀамаш юкъе даьха хиннад цар. ШиӀиташта юкъе масайтта тоаба хиннай, хаварижий тоабаш хиннай, равафидаш хиннаб, карамиташ хиннаб, жахӀмияташ хиннаб, муӀтазилаташ хиннаб. Цу тоабашта юкъе дӀаэтта, ва нах, укхо дувцар, укхо дувцар, укхо дувцар харц да шоана, ер да шоана Далеи Даьла Элчано аьнна долаш дола асхьабий Ӏакъидат аьнна хьабелгалдаь дӀаэттав Абу Хьасан аль-АшӀари, цун заман чухь цунна тӀехьа мел боагӀаш бола Ӏаламнах цунна гӀо а деш, иштта бакъдиза дӀаоттадаьд, а хьужарен аль-АшӀарият яхаш цӀи яхай. Цудухьа шоай ахӀлу сунна вал жамаӀат бараш ашӀари ба. Со ашӀари вац шоана яхаш вар, со ахӀлу сунна вал жамаӀат вац шоана яхар да. Хийла цхьаволча Ӏаламсаго дӀаэтте, со переписывать ма велаш ашӀари, со вац шоана оал. ХӀа, ахӀлу сунна вал жамаӀат вац хьо тӀаккха. МубтадиӀ ва хьо. ХӀана? Ер фукъахӀаи, усулийини, мухьаддисини диъ мазхӀабал чухьа арахьа болчар никъ ба. ХӀана ях аз иштта? Ях, хӀана аьлча ашӀарийчо соцабаьр салафий, халафий никъ ба, кхоалагӀа никъ бац хьона са воша, йоах цо. Салафаш малаш ба? Салафаш ба-кх пайхамара белгалдаьккха 300 шу. خير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. Эггара дикагӀбараш са асхьабаш ба, тӀаккха царна тӀехьа боагӀараш ба, тӀаккха царна тӀехьа боагӀараш ба. Вот царех салафаш оал, халафаш яхар царна тӀехьа боагӀараш ба. Салафий мазхӀаб, халафий мазхӀаб цхьа мазхӀаб да, цхьан хӀамашка мара башха бац уж, укх сахьате, иншааллахӀ, белгалдоаккхаргда вай из. Цудухьа шоай Абу Хьасан аль-АшӀари ахӀлу сунна болча имамашта юкъера, эггара керттера вола имамашта юкъера имам ва. Лоацца ер дӀаувстаргва вай, цул тӀехьа укхо белгалдаь Ӏакъидат лоацца белгалдоаккхаргда вай, цул тӀехьа цхьацца болаш бола ахӀлул бидаӀ болчар харцахьа кхетадеш долаш дола хӀама, из белгалдоаккхаргда вай. Эггара хьалха Абу Хьасан АшӀари хьавайстар Хьафиз аль-Байхьакъи ва, имам аль-Байхьакъи. ПхелагӀа дола бӀаьшере хинна а хинна, диълагӀа дола бӀаьшере чакхдоалаш моттигашка эггара боккха бола хьуффазашта юкъера хьафиз волаш. Сунан аль-Кубра яхаш доккха жай, МаӀрифату сунан ва асар яхаш доккха жай, цул воккха ахӀлу сунна имамашта юкъера имам вац, АшӀари ва-кх. Айлал? Цо белгала хьанна аьлча, АшӀаречун мутаӀаллимий мутаӀаллим ва из. Цун моллашта юкъера молла ва, имам Абу Бакр аль-Бакъилани яхаш эггара воккха вола имамашта юкъера имам ва из, е Абу Хьасан АшӀаречун хьужаре дӀаяхьа, цунгара хьужаре хьаийца из ва. Цо йоах, Табйину кизбил муфтари яхаш дола цхьа жай да Хьафиз ибн Ӏасакир яхачун. Цу чу Байхьакъечо йоах аьнна, цо белгалдаьд из. Укхунца Ӏали ибн ИсмаӀил бин Исхьакъ бин Салим бин ИсмаӀил бин Ӏабдуллахь бин Муса бин Билал бин Аби Барда бин Аби Муса аль-АшӀари. Укхунца Ӏалийун аьнна Ӏаьла, цун даь цӀи ИсмаӀил я, Абу Муса аль-АшӀари яхаш пайхамара асхьабех саг хиннав, цун тӀехьенах ӀобоагӀачарех ва из. Къуръан чӀоагӀа хоза дешаш а, Даьла хьоахавар чӀоагӀа болаш а, тӀем балха чӀоагӀа болаш ба аьнна белгалбаьха хиннаб ашӀарияташ. Цу тайпан цӀи я из ашӀарият яхар. ТӀаккха цун тӀехьенах ӀовоагӀандаь ашӀари оал цох, Абу Муса аль-АшӀари ший тӀехьенах ӀовоагӀаш вола саг яхилга да из. Цунга диллачул тӀехьагӀа ашӀари яхар, а вайга диллачул тӀехьагӀа Абу Хьасан АшӀари яхаш волча имамо белгалдаь, ахӀлу сунна вал жамаӀат мел болчар дӀа чӀоагӀде латташ долаш дола Ӏакъидатах тийша-тийша хьавар яхилга да из. Из боккха болча имамашта юкъера имам хиннав. Из Ӏоваь йолча моттиг, أجمع المترجمون أنه ولد في البصرة. Из Басрате Ӏоваьв. Басрат яхар Иракера цигахьа городашта юкъера город да из. Из Ӏоваь йолча йоах, سنة 260, 260-гӀа шу я. 260-м году Ӏоваьв из. ДӀаийлал, мел гарга ва из салафий хана. ХӀана аьлча салафий зама, халафий зама, шаккхе зама дӀахьекхача хана цу юкъе хьаэтта имамашта юкъера имам ва из, шаккхе хьужаре хьабелгалъяь, чӀоагӀъяь, дӀаоттаяьй цо из. А валар цун хиннад, ومات سنة 332, 333-гӀча шера. 333 шу тӀехьадаьнначул тӀехьагӀа, 342 шерага кхачалехь цу юкъе дӀакхалхав из. ТӀаккха цун вахар 70 шерал дехьаваьнна хинна хул, 63 шу, 65 шу, иштта ваьха хинна хул из, ше мел йоаккхаш йола зама ахӀлу сунна вал жамаӀа болчар Ӏакъидат белгалдеш. Но амма бакъда эггара хьалха зӀамига волча хана, деша дӀаволавеннача хана, муӀтазилатий имам волаш вола сагаца хьужареца дийша а дийша, цар Ӏакъидат, цӀена Ӏакъидат мотташ ваьлла а ваьлла, тӀаккха Далеи пайхамаро яхар ше хьабӀаргадайначул тӀехьагӀа, хӀа, Даьла, Ӏа яхар-м харц хӀама ма дий, аьнна, юхаваьннав из. МуӀтазилатий цхьа оагӀув хиннай, АллахӀа декхар да ше хьакхеллача лаьна дикагӀа долаш дола хӀама де. ХӀа, АллахӀа цхьаккха декхар да дац. Малав АллахӀа декхар Ӏотиллаш вар? Ше лайнар деш вола Даьла ва, Даьла. ХӀана аьлча, يفعل ما يشاء ويحكم ما يريد, йоах Дала. Ше лайнар хьаду АллахӀо. Е Къуръан чу ер ма йоахий, йоах цо Абу Хьасан АшӀаречо. ХӀа, укхо ер йоах. ХӀа, ваха хаьттад цо, молла, мича хьарденад хьона къамаьл? Кхо саг хаьттав цо цунга. Аз юхаваьнна кӀезига моттиг белгалъяьккха ях аз. Цхьа саг кераста волаш веннав, цаӀ бусалба волаш веннав, цаӀ бер долаш деннад, фу хургда цу кхаьннех, аьннад цо. Бусалба вар ялсмале вахийта декхар ва Даьла, жожагӀате вар кераста волаш веннар жожагӀате вахийта декхар ва, а бер ялсмале жожагӀате дац, йоах цо. А укх беро хоатте фу дергда Дала, аьннад Абул-Хьасано. Со воккха хинна хилийта вацар, Ӏа ялсмале ваха безам ма боагӀарий са. А Дала цунга аргда, аьннад цо, хьо воккха хинна варе, Ӏа во хӀамаш даь хургдар, жожагӀате вахийта везар хьо. ХӀа-хӀа. Цудухьа хьо жожагӀате ца вахийта со ваьв хьо. А дӀа кераста волаш венначо со хьанна вийна вац Ӏа зӀамига волча хана, оале, тӀаккха фу аргда Дала, аьннад цо. Вусав из, алхьамдулиллахӀ, хӀа, Ӏобувцар гӀерт бу оаш, аьннад цо. Е, ер-м дац ахӀлу сунна вал жамаӀат Ӏакъидат. ТӀаккха ер-м дац пайхамара асхьабий Ӏакъидат. Ер Дала яхачоа духьал да, аьнна, цигача хьасомаваьнна зӀамсаг хиннав из цу хана, цигача дӀаволавенна Дала яхар, пайхамара яхар, Ӏаламнаха, ахӀлу сунна вал жамаӀат болчар Ӏакъидат белгалдаь, муӀтазилашта духьал тӀом беш, жахӀмияташта духьал тӀом беш, карамиташта духьал тӀом беш, шиӀиташта духьал тӀом беш, мужассиматаш яхар, АллахӀ кхолла мара тара веш, Даьла кулг долаш ва, Даьла ког болаш ва, Даьла бӀарг болаш ва, Даьла ӀокӀал воагӀа, хьатӀавоагӀа, оагӀув йолаш ва, лакхе волаш ва, моттиг йолаш ва яхаш, мужассиматаш цу заман чу баьржа хиннаб уж, царна духьал тӀом беш хьавена волаш вола имамашта юкъера имам ва из. ونقل ابن عساكر تبيين كذب المفتري яхаш долча жайна чу 122-гӀча странице, цу чу йоах Хьафиз ибн Ӏасакир. Хьафиз ибн Ӏасакира ший къамаьл тоъаш да, укхо йоах: قول الأئمة فيه, масса болаш бола ахӀлу сунна болча имамаша аьннад, йоах укхо: اتفق أصحاب الحديث. Хьал мишта йоах Хьафиз ибн Ӏасакира: أصحاب الحديث, хьадис тохкаш ӀобоагӀаш мел болаш бола Ӏаламнаха барт тайнаб, أن أبا الحسن علي بن إسماعيل الأشعري вий Ӏа вийца, из كان إماما من أئمة أصحاب الحديث. хьадис Ӏаламнаха боккха бола имамашта юкъера имам из хилар. ومذهبه مذهب أصحاب الحديث. Цун мазхӀаб хьадис Ӏаламнаьха мазхӀаб хилар. Хьадис Ӏаламнах малаш ба хой? Даьла Элчан къамаьл тохка-тохкаш, Даьла Элчан къамаьл вайга хьалуш латташ бола, эггара керте болаш бола, ахӀлу сунна болаш бола имамаш. تكلم في أصول الديانات على طريق أهل السنة. Бусалба саго дӀалеладе дезаш дола дина бохамашкахьа ахӀлу сунна болчар бохамаш Ӏоотташ къамаьл хьадаьд цо. ورد على المخالفين من أهل الزيغ والبدعة طلبا. БидӀат леладеш бохкаш болчарна духьало яьй цо. وكان على المعتزلة والروافض والمبتدعين من أهل القبلة والخارجين من أهل الملة سيفا مسلولا. БидӀат леладеш, муӀтазилаташта юкъера, кхычарна юкъера, динах арабаьнна, дина духьале еш латташ болчарна юкъера хьалдаьккха латташ долаш дола гӀазот бусалба дина торашта юкъера тора дар хьона Абу Хьасан АшӀарийчо. ومن طعن فيه أو قدحه أو لعنه أو سبه فقد بسط لسان السوء في جميع أهل السنة. Абу Хьасан АшӀарийчогӀеи цун наькъагӀеи хӀама аьнна саг вий йоах укхо, яппар яь, Ӏоттар яь, наӀалт кхайкадаь, ахӀлу сунна вал жамаӀат мел болчарна хӀама аьннар ва хьона. Ер йоах хьона берригаш аимматаш, йоах Хьафиз ибн Ӏасакира «Тибйину кизбил муфтари» яхача жайна чу. Иштта боккха бола имамашта юкъера имам ва Абу Хьасан АшӀари. Цо дукха жайнаш даьд. Царна юкъера ер да цхьа жай, «مقالات الإسلامية واختلاف المصلين» аьнна ший жай даьд цо. Тхьовра Ӏайийца мел йолаш йола ахӀлул бидӀа тоабаш белгалъяьхай цо. МуӀтазилатий яр а, шиӀитий мел йолаш йола тоабаш, масса даькъе уж екъалу а, уж 73 даькъе екъаенна йолаш йола ахӀлул бидӀа йолаш тоабаш Ӏочуйийцай цо цу жайна чу. АллахӀ кхоллама тара веш бараш да хаварижех. Тахан цхьацца вайцига ба саб царех цхьацца йола оагӀонаш. Из АллахӀ кхоллама тара вар Мухьаммад бин Ӏабдул-ВахӀхӀаб яхаш волча имамо, дуккха цо даь долаш дола къамаьл а, цига чура хьаийца царна тарлуш юкъера да, гӀалат ваьннав цунна, цхьа бехказло хила тарлу, амма бакъда тахан даӀват деш болчарна цу оагӀорахьа бехказло яц. Цудухьа Абу Хьасан АшӀарийчун Ӏакъидат из да. Цул тӀехьагӀа цун хьужаренаш Ӏайийна дӀахо имам Бакъиланичо а, имам Байхьакъичо а, имам Лакъкъаничо а, имам Санусичо а. Цудухьа масса болча наха тахан ЖамиӀатул Азхар яхаш эггара йоккха йола хьужаренашта юкъера хьужаре да лаьтта. Цу хьужаре масса йолча метташка дӀа а хьехаш бусалба наха латта жайнашта юкъера жай да, «Жавхарату тавхьид» яхаш имам Лакъкъаничо белгалдаь. Имам Бажуричо хьашият техад цунна, ер имам Ӏалламату Сави яхаш ва, Малик мазхӀабах волаш, факъихӀ волаш, мухьаддис волаш, муфассир волаш, ахӀлу сунна болчарна юкъера кертера имамашта юкъера имам ва, цо шархь техад укхунна. ТӀаккха лоацца Абу Хьасан АшӀарийчун Ӏакъидат укхун чу белгалдаьд цо. ТӀаккха из оагӀув вай хьабелгалйоаккхаргья. Эггара хьалхагӀа Абу Хьасан АшӀарий наькъа тӀа Даьлах тешар бусалба сага мишта хила деза белгалдоаккхаргда вай, хӀара саго ла а дийха уйла еш ховргда, цо хӀара хьадисаш, къамаьла кӀал цун Къуръан аят долга. ДӀадаьлар? Къуръан аят бух болаш хьадувцаш дола Ӏакъидатал, тешаме Ӏакъидат малагӀа дар эсар да Ӏа. Тхьовра Къуръан чу Дала йоахалга вайга: «فاعلم أنه لا إله إلا الله». Хьона ха АллахӀ цаӀ волга. Малав из цаӀ волаш вола АллахӀ, мишта кхетаве веза Ӏа из? МалагӀа хӀама хазнадаргдац цу Даьлагахьа, малагӀа хӀама хила йиш яц цунгахьа ха декхар йоах хьо лакхвенна волча Дала. Эггара хьалха бусалба сага Дала декхар даь Ӏотталла хӀамашта юкъера хӀама да фу? Ал-вужуд яхаш дола куц. Даьла волаш волга хар. Даьла волаш ва аьнна дог тийша хилар. Даьла волаш хилара Ӏакъли, накъли оал вай цох. Хьаькъало тӀа нийсву, накъл оал вай цох. Дала, пайхамара хьаяхача къамаьла тӀа нийсву. Хьаькъало тӀа нийсвеш да-кх, хьо дӀаюха хьажача мел латташ бола кхоллам. Ше хьахиннаб из, Даьла хиннабац. АллахӀа хьакхеллаб. ТӀаккха АллахӀа ше хьакхеллача кхоллама цхьан хӀаман тара хила йиш йолаш вац тӀаккха. ХӀана? Цо хьакхелла кхоллама тара хилча, кхоллам морг хулар из, хьалхале хулар цун. Из хьаькъало хьалоацаш дар да. Амма бакъда Дала, пайхамара хьааьннад из. Къуръан чу Дала: «ليس كمثله شيء», Даьла кхоллама тара вац йоах. «قل هو الله أحد», Даьла цаӀ мара вац йоах. «هو الأول والآخر», хьалхале, чаккхе йоацаш вола Даьла ва из йоах. Даьла волаш хилара далил да ашӀарит болчар. Дала йоах: «إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدوني». Со ва, йоах, Даьла. Кхы Даьла вац со мара, сона Ӏибадат де, тӀаккха волаш ва из Даьла тӀаккха. Цхьаькха аятагахь йоах Дала: «أولم يتفكروا في أنفسهم». Я, шоай дегӀамашка уйла хьанетт, йоах Дала, цу кераста наха, бусалба наха а: «ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى». Я сигален лаьтта, сигален лаьттан юкъе мел долаш дола хӀама Дала ха а теха кхеллад. Цунга хьажача ховргдар цунна, йоах Дала, цунга хьажача ховргдар цунна, йоах, Даьла цаӀ волга, Даьла волаш волга. القدم, къидам яхар عدم الأولوية لوجوده تعالى, из Даьла волаш вий вай ва. Даьла волаш хилара дог теша дезий хьа? Деза. Дала со волаш ва хьона, со мара кхы Даьла вац хьона, йоах хьога, йоах. Хьалхале йий цу Даьла? Дера яц. Къидам ца оал вай. Хьалхале йоацаш вола Даьла. ХӀана аьлча Дала Къуръан чу йоах: «هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. هو الأول فليس قبله شيء. Цхьаккха хьалхале яц цун. Эггара хьалха ва алац вай цох, фу ала вай цун? Хьалхале яц цун. Хьалхале яц цун. Иштта чаккхале яц цун. ШоллагӀа, кхоалагӀа вай теша дезаш дар البقاء وهو عدم الانقضاء لوجوده. Чаккхале яц хьона цу АллахӀа. Далил хӀанз вай Ӏодийца долаш дола аяташ дикхира, аят тӀа: هو الأول والآخر яхар. Хьалхале, чаккхале яц цун. Цхьаькха аят тӀа Дала йоах: كل شيء هالك إلا وجهه. Масса дола хӀама дӀадарда, АллахӀ мел воацар. Цхьацца ахӀлу бидӀа болчар-м إلا وجهه, Даьла юхь мел йоацар оал, Дала лорадолда вай. ТӀаккха-м Даьла а дӀаваргва, Даьла юхь яхаш долаш дола цхьа хӀама мара юсаргьяц оалар вай, Дала лорадолда вай. ЧӀоагӀа кхераме Ӏакъидат доакъашта юкъера дакъа да шоана из. ХӀана, Даьла юхь яхаш дола куцашта юкъера куц АллахӀа дац шоана. وجه الله яхаш дола маӀанаш дукха маӀанаш да, но гӀалгӀай меттала Даьла юхь аьнна дац шоана Даьлеи пайхамарои, гӀалгӀай меттала маӀан дар хьо ва хьона. وجه الله аьнна хьо Ӏийча саго хӀама йоахац хьога, но Даьла юхь ма алалахь йоах хьога. Даьла духьа хӀама дар яхар-м, Даьла раьза ве хӀама дар яхар да хьона, Даьла юхь яха сифат дац. ТӀаккха укханах фу оал вай? وجه الله, Даьла. Деррига хӀама дӀадарда, АллахӀ вусаргва. Цхьаькха аятагахь йоах Дала: كل من عليها فان. Деррига цу лаьттан тӀа, букъа тӀа мел хӀама дӀадарда, но ويبقى وجه ربك, Даьла вусаргва, ذو الجلال والإكرام, сий долаш вола Даьла. ДиълагӀа долаш дола куц да مخالفته تعالى للحوادث, АллахӀ кхоллама тара вац. ОагӀув йолаш вац, моттиг йолаш вац. ДегӀ дола хӀамашта юкъе цхьаккха кхоллама тара вац Даьла. Фу яхар да из кхоллама тара вац? هو عدم مماثلة شيء من الحوادث له سبحانه وتعالى, цхьаккха кхоллама тара ца хилар да-кх. А далил малагӀа да хьа? Дала йоах: ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. Цхьаккха хӀама АллахӀа тара вац. Хьал Ӏаламнаха хов из. ليس яхар нафи адаташта юкъера адат да. شيء яхар накираташта юкъера накират да. Ӏарбий меттагахьа а, усулашкахьа а юкъе латташ къаӀидат я-кх: نكرة، إذا وقع النكرة في حيز النفي تفيد العموم. Нафи деш дола доазонгахьа из дежачул тӀехьагӀа деррига хӀама доаккх цо, цхьаккха хӀама. Ӏа оагӀув Ӏа аьнначул тӀехьагӀа оагӀув мел йолча хӀама АллахӀ тара ва хьона Ӏа. Кулг да аьнначул тӀехьагӀа кулг мел йолча хӀама АллахӀ тара ва хьона Ӏа. Миц ма лелахь цу хӀама. Цхьаькха аят да: ولم يكن له كفوا أحد. كفوا яхар مكافيا яха маӀан долаш дола масдар да. مكافيا яхар مشابها مماثلا да. Цхьаккха хӀама тара вац Даьла. Ер ши аят да. ПхелагӀдар: قيامه تعالى بنفسه, цхьаккха хӀаманга хьашт вац из кхы а. ХӀана аьлча, цхьаккха хӀаманга хьашт вац. Дала Къуръан, из фу яхар да, цхьаккха хӀаманга АллахӀ хьашт вац, деррига хӀама АллахӀага хьашт да. Далил да хьа, Къуръан чу Дала яхаш дола къамаьл: إن الله لغني عن العالمين. Цхьаккха хӀаманга хьашт вац Даьла. Ва нах, шо АллахӀага хьашт да. АллахӀа даарца долаш даар хургдац шоана, маларца малар хургдац. АллахӀа хьакхелла дезар хьахинна хургдацар шо, но Даьла хӀаманга хьашт вац, Даьла хоастаме ва. Вот тхьовра Ӏодийцача пхе куций далил пхи аят дарий вай, дар. Из да ашӀарийчун Ӏакъидат. ТӀаккха мишта хул хьа из? Новшество, хӀай? Из ма дий ахӀлу сунна вал жамаӀат болчар Ӏакъидат. Пайхамара асхьабий Ӏакъидат да ер, табиӀиний Ӏакъидат да ер, ахӀлу сунна вал жамаӀат болчар Ӏакъидат да ер, имам ШафиӀ, имам Малик, имам Ахьмад, имам Бухари, имам Муслим, Хьафиз ибн Хьажар, массане цар Ӏакъидат да ер. Ераш ба уж ашӀарият яхараш фактически. ТӀаккха ялхлагӀа дола куц да хьа, Ӏа теша везаш Даьла малув яхачунгахь الوحدانية, АллахӀ цаӀ мара ца хилар. Фу яхар да из وحدانية, цаӀ мара вац яхар? عدم التعدد في ذاته وصفاته وأفعاله. АллахӀ доакъаш долаш вац. АллахӀа куцаш дагарлуш дац, АллахӀа белхаш дагарлуш дац. وحدة الصفات، وحدة الذات яхар أن الذات ليست مركبة من أجزاء. ЧӀоагӀа кхераме шога долаш латташ да из хьадакъа да ер. Даьла цаӀ мара вац. А Даьла дополнительно юхь я, дополнительно кулг да, дополнительно бӀарг ба, дополнительно пӀелг да аьнначул тӀехьагӀа вахьдат дӀадоаккхар Ӏа. Вахьдату зат яхаш дола тавхьид дӀадоаккхар Ӏа. Ӏаламнаха яхар аз цар мара кхетаргдоацандаь. Дешаза болча наха-м АллахӀ цаӀ ва аьлча тоъаш да, цар кхы хӀама кхетадац цох. Вай уж кег ца бора, уж ма ӀотӀабагӀаш бар АллахӀ цаӀ ва яхаш, ла илахӀа иллаллахӀ хилча кхоачам болаш. Элчан асхьабаша царна, е хӀама иштта да хьона, иштта алалахь, иштта ма алалахь яха а да яха дац. Кхыметтел иштта дий хьо яхар тӀехьа чухваьв хьона цар-м. Из дувцар даьд хьона бидӀат-м. Кхайкадеш наха юкъе даьржа децаре, хӀанз а хьадаьдергдацар хьона ер. Даьла цаӀ хилар. А куцашта юкъера цаӀ ва яхар фу яхар да, цу АллахӀа куцаш цхьацца мара дац, цхьа низ кхачар да, цхьа Ӏилма да, цхьа самӀ да. Иштта белхаш да, АллахӀ воацача кхычун АллахӀа юкъе болх бац. Масса долаш дола зе, пайда АллахӀагара мара кхы дац. Цудухьа моллагӀа волаш вола пайхамарашта юкъера пайхамар, элчашта юкъера элча, Даьла боккхий овлияшта юкъера Даьла вели, малейкашта юкъера доккха малейк, АллахӀа пурам йист доацаш, АллахӀа царна юкъе цхьа хӀама хьадар, цхьа хӀама дӀадоаккхаргда яхар кафир ва, Дала лорадолда вай цох. АллахӀа болх тӀабалар оал цох. Таваккул оал цох. Таваккул яхар фу яхилга да? Таваккул яхилга да АллахӀагара мара зе, пайда дац. Кхыметтел цӀеро ше воагӀа Ӏа яхе керастал да Ӏа, Дала лорадолда вай. ХӀана Дала йоах, سبحانه: هو الله الواحد القهار. Тоам боацача куцагӀа из АллахӀ цӀена ва. ЦаӀ мара кхы воацаш, шийна лайнар хьадеш вола Даьла ва. Ал-Къаххар яхар да, шийна лайнар хьадайт цо. Амма бакъда моллагӀа волаш вола Даьла лаьшта юкъера лаьга шийна лайнар хьадайта йиш я цо. Ӏадатагахьа латташ да цхьадола хӀамаш, Ӏадатагахьа хулаш доацаш, الخارق للعادة оал цох. Уж мо хӀамаш да, муӀжизат я из пайхамара, Даьла велий карамат я из. Пайхамаро цхьа малейк оттадаьд цу каша юхе, йоах. Укх лаьттан букъ тӀа мел волаш вола хӀаман хӀама хьахоз цунна. Миччахьа метте из вале а. Сога салот даьккхаре, сога салам даларе, хьаоал цо сога. Сахьихь хьадис да из, Хьафиз ГӀумаречо сахьихь даьд. ТӀаккха из Ӏадатагахьа хулаш хӀама дац, долаш да саг цецвалаш хӀамашта юкъера хӀама дац. МоллагӀа вай хьаяь йолаш йола цхьа аппараташта юкъера аппарат Ӏооттича, 100 эзар саго цхьатарра къамаьл дича хӀама ма лоаций цо из, дунен йиъ муӀингара антенна ӀобийгӀачул тӀехьагӀа. Из тамашийна белхашта юкъера белхаш дац, из Ал-Къаххар яхача сифата чудоагӀаш да, ший лайнар хьаду Дала. АллахӀа хьахазача мара хьахозаргьяцар хьона из цу микрофонах а, АллахӀа дӀахазача мара пайхамара а даь хозаргдацар, АллахӀа хазача мара цу малейка а даь хозаргдац. Из яхар да из Даьла цаӀ вар яхар. قل هو الله أحد, АллахӀ цаӀ ва. وإلهكم إله واحد, шун Даьла цаӀ ва. Далилаш ераш да вай, АллахӀ цаӀ ва тӀаккха. ВорхӀлагӀдар القدرة, массадолча хӀаман тӀа низ кхоачаш ва Даьла, хӀана аьлча Дала йоах: إن الله على كل شيء قدير. Массадолча хӀаман тӀа АллахӀ низ кхоач. وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض إنه كان عليما قديرا. АллахӀа хьаде могаргдоацаш сигаленашка, лаьттанашка хӀама дац. Даьла деррига хӀама ховш, низ болаш, чӀоагӀа ва. ХӀана Дала хьакхеллад из? ВорхӀлагӀа куц из да. БархӀлагӀдар الإرادة, الإرادة яхар шийна лайнар хьаду цо. ХӀана аьлча Къуръан чу Дала йоах: إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون. МоллагӀа долаш дола хӀама сона хьахилийта лайре, хьаду аз. ТӀаккха АллахӀа лайнар мара кхы хилац яхар из да. Кхы а дукха аяташ доагӀа цунгахьа. ИйслагӀа долаш дола куц да العلم, массадола хӀама Даьла ховш ва, хӀана аьлча Дала йоах: إن الله بكل شيء عليم. Массадолаш дола хӀама ховш ва лакхе вола Даьла. ИттлагӀдар الحياة, хӀанз вай Ӏовийца волаш ва из Даьла вий, дийна ва. Аз дийна хилар яхар, Дала лорадолда вай, кхоллама тара долаш дола дийна хилар яхар дац. Цудухьа АллахӀа сифаташта юкъе сифат да, дийна хилар яхари, хӀама хазари, хӀама горари, къамаьл дувцари, амма бакъда кхолламагӀа хьай Ӏайха кхетача хӀамах Ӏа АллахӀ тара вой, АллахӀ харц ваьв Ӏа. ليس كمثله شيء яха аят доагӀа Ӏа. Цу тайпара моллагӀа Даьла оагӀорахьара хьайна хьахаза хӀама дий, кхоллама Ӏа тӀа ма хьолахь тӀаккха. Даьла лакхе ва аьлча, оагӀон хьатӀа ма хьолахь. Даьла кулг оале, маьжен Ӏа тӀа ма хьолахь. Даьла бӀарг оале, маьжен Ӏа тӀа ма хьолахь. Даьла хьавоагӀа оале, расстояниега воагӀа яхаш ма хьолахь. Даьла Ӏовосс оале, лакхера лохе восс яхар ма хьолахь. Даьла дийна ва оале, са Ӏочудехкаш дулхах цӀий яха ма кхетаделахь. АллахӀ хоза яхе, лергех ма кхетаделахь. АллахӀ бӀарг ю, бӀаргех ма кхетаделахь. Хьажал, уж-м АллахӀа хьакхелла кхоллама сифаташ да хьона. Дала лорадолда вай. Цхьаккха оагӀорахьа Ӏа кхеташ дола маӀан сона ца хилара уммата барт тайнаб хьона тӀаккха. Даьла дийна ва йоах вай, кхы хӀама яхац вай цунна. Фу яхилга да из оаха дийна ва яхар? صفة قديمة بذاته. Даьла куцашта юкъера куц да ер, تصحح له الاتصاف بالقدرة, дийна ва аьнначул тӀехьагӀа низ кхоачаш ва, والإرادة, хӀама ловш ва, ховш ва, хозаш ва, гуш ва, къамаьл дувцаш ва яхаш дола куцаш хьаду цо. Из яхар да дийна ва, волаш ва яхар. ХӀана аьлча Дала йоах ше дийна ва, далил из да вай фактически. وتوكل على الحي الذي لا يموت. Дийна волаш лергволча АллахӀа тӀабилла хьай болх. هو الحي. Дийна ва хьона Даьла. لا إله إلا هو, из мара кхы вац хьона Даьла. فادعوه مخلصين له الدين. АллахӀа делахь Ӏибадат. Новкъост ца тохаш, цхьаккха а Ӏайха хьадеш дола Ӏибадат Даьла духьа делахь. 11-гӀа, 12-гӀа дола куцаш да السمع والبصر. Массадола хӀама ховш а, массадола хӀама гуш а ва лакхе вола Даьла. Массадола хӀама хозаш а, массадола хӀама гуш а ва лакхе вола Даьла. ХӀана? Дала йоах: إن الله سميع بصير. АллахӀ массадола хӀама хозаш а, массадола хӀама гуш а ва. 13-гӀдар да Ал-калам — Даьла къамаьл дувцаш ва. Дала къамаьл дувцар яхар оаз хьа а хозаш, хьарф хьа а дуллаш яхар дац хьона, Дала лорадолда вай. Из-м Ӏокхетадеш дола къамаьл ма дий. Сага куцашта юкъера куц ма дий, оаз хьа а йоаллаш лерга хьахазар. Вай фу йоах цох? Даьла къамаьл оал вай цох. Къуръан Даьла къамаьл да оал, кхы хӀама ӀотӀатохац-кх вай цох. ДӀахо техка дезаш вац хьо из. Къуръан чу Дала йоах ях Ӏа, Къуръан Даьла къамаьл да ях Ӏа. А дӀахо оазаш еца яхаш дола къамаьлаш бидӀат да хьона, ӀотӀа ма детталахь. ХӀана Дала йоах: «وكلم الله موسى تكليما», Мусайга къамаьл дир Дала. «ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه», аз оттаяьча метташка ший хана чу Муса хьавена, Дала къамаьл дир цунца. ХӀа, 13 куц да АллахӀах теша везаш. ХӀара куца хьадоагӀаш Къуръан аят да, йоах Абу Хьасан ал-АшӀарийчо. Хьа ер да хьона Даьлах тешар. Укх тайпара Даьлах тийшар ашӀари ва. Укх тайпара Даьлах тийшар ахӀлу суннах ва. Укх тайпара Даьлах тийшар ахӀлул Къуръан ва. ХӀана Къуръано хьахьехаш дола Даьлах тешар да ер, пайхамаро хьахьехаш дола Даьлах тешар да ер. Кхы хӀама ӀотӀатоха дезаш вац хьо. Хьажал, укх 13 куца кхы хӀама ӀотӀатоха дезаш вац хьо Даьлах тешар. Цу тайпара ла илахӀа иллаллахӀ хьо аьнна ваьнначул тӀехьагӀа йисте ваьлар хьо. Йисте ваьлар хьо. Из ва из Ӏа вувцаш вола АллахӀ. «فاعلم أنه لا إله إلا الله». Хьона халахь, хьона халахь, лакхвенна вола Даьла цаӀ мара воацилга. Мишта волаш ва Даьла? Волаш ва из Даьла, хьалхале йолаш вац, чаккхале йолаш вац, кхоллама тара вац, цхьаккха хӀамага хьашт вац, дийна а ва. Массадола хӀама хозаш а, массадола хӀама гуш а, массадола хӀама ховш а ва. Къамаьл дувцаш ва, массадолча хӀаман тӀа низ кхоачаш ва, ший лайнар деш ва. Цу тайпара волаш вола АллахӀ цаӀ ва аз яхар. Цхьаккха кхы хӀама де дезаш вац-кх. Из да ахӀлу сунна вал жамаӀат болчар Ӏакъидат. Из ба ашӀарият болчар Ӏакъидат. Амма бакъда, из Ӏакъидат белгалдаьд имам Лакъкъанечо Жавхар тавхьида чу, цун шархь Ӏамал техачар, цул хьалха баьхкачар, цул тӀехьа баьхкачар. Из Ӏакъидат белгалдаьд Хьафиз Байхьакъийчо «Ал-Асмаъ ва Сифат» яхаш долча жайна чу. Ер да из. «Ал-Асмаъ ва Сифат» яхаш долаш дола Хьафиз Байхьакъийчо доккха жай даьд, Даьлах тешарах мел хила дезаш дола куц белгалдеш. ХӀана аьлча Къуръан чу Дала ма йоахий: лакхвенна вола АллахӀа цӀераш я хьона. Цу цӀерашца Даьлага кхайкалахь, хӀара цӀера шархь техад цо. ТӀаккха амма бакъда, цхьацца долаш дола дешаш ма доагӀий, цхьацца долаш дола дешаш ма доагӀий, Къуръан чу а доагӀа, суннатагахьа а доагӀа. Цхьа кхоллама тара ва аьнна хеталуш. А цунна фу де деза тӀаккха? Цох фу йоах Абу Хьасан ал-АшӀарийчо, царна тӀехьа ӀобоагӀачар, царна хьалха бахачар, цох фу йоах халафаши, салафаши, цох фу йоах мухьаддисинаши, фукъахӀааши, усулийнаши, цох фу йоах ахӀлу сунна болча Ӏаламнаха? Ер йоах: «وكل نص أوهم التشبيه أوله أو فوض ورم تنزيها». ХӀара Къуръан чухьи суннатагахьа хьадоагӀаш дола къамаьл, насс яхар из да из, Даьла къамаьл, пайхамара къамаьл. МалагӀа дар? Хьа керта чу «أوهم التشبيه», Даьллахь, тара ва-кх из АллахӀ кхоллама аьнна хьона хеталуш дола. Хьа цу аято хьаяхарна тара веш дац хьона. Хьа лоацача хьаькъало хьалоац, иштта дий хьогӀ аьле. «أوله», цу маӀан тӀара из хьадаккхалахь. «أو فوض ورم تنزيها». МаӀан АллахӀага дӀалургда Ӏа. Кхоллама тара вергвац Ӏа из Даьла. Е тоам болча маӀан ӀотӀахьу Ӏа халафаша аьннача тайпара, е ӀотӀадут Ӏа салафаша аьннача тайпара. Но амма бакъда гуччахь хьалуш дола маӀан-м дац. Цох дог теша дезаш ва хьо. А Даьллахь, тӀаккха тахан вай цу Мухьаммад бин Ӏабдул-ВахӀхӀаб яхаш волча имама, Дала къахетам болба цох, Ибн Таймия яхаш вола имам, рахьимахӀуллахӀ, Дала къахетам болба цох, шайхул-ислам волча воккха имам хиннав. Цунна тӀехьа ӀобоагӀаш болча цхьацца болча наха, тӀаккха царна вайна юкъе къоастам мича хилар, дера хилар. Цо йоах: а, гуччахь цо хьалуш дола маӀан кхетаде дезаш ва хьо цунна. АллахӀ хӀокхузан ӀотӀадуте, бидӀат леладу Ӏа. Я, мишта кхетаде деза аз? Гуччахь хьалуш дола маӀан е дунен яхачун кулг яхар маьже ма йий, а АллахӀ кхоллама тара ма вай Ӏа. БӀарг яхачун маьже ма йий, наст яхачун маьже ма йий, Ӏа кӀалвус яхачун лакхера Ӏа кӀалвоагӀа яхилга ма дий. ТӀаккха цу тайпара кхета йиш яц бусалба саго. Из ахӀлу сунна вал жамаӀат болчар Ӏакъидат дац. ГӀалат ваьннав-кх Ибн Таймия цу хӀамагахьа. ГӀалат ваьннав-кх Мухьаммад бин Ӏабдул-ВахӀхӀаб. Вала йиш йий цун гӀалат? А дерригаш. Пайхамар ва из? А дер вац-кх. Миллиард Ӏаламсаг гӀалат ваьннав, е цаӀ гӀалат ваьннавац ма яхий Ӏа. Харцахьа ма дий из. Деррига да хьавола Къуръано яхар деш йисте ма валий хьо: «ليس كمثله شيء». Вац хьона из тара цхьаккха хӀама, йоах хьога Дала. Цудухьа цу хӀамашта фу де деза йоах укхо. Укхо йоах, е къамаьл хьадеш вар Ӏалламату Сави ва. Тахан ахӀлу сунна вал жамаӀат болчарна ва из Ӏалламату Сави. Малик мазхӀаба волаш, факъихӀ волаш, мухьаддис волаш, муфассир волаш, усули волаш, ахӀлу сунна вал жамаӀат болчар имам волаш, укхун къамаьл Азхаре кхаьча хьехар долаш латташ вола имам ва ер. Укхо йоах: وحاصل ما في هذا المقام. Укх метташка вай еш йола чаккхале, ашӀарет мазхӀабо, матуридит мазхӀабо, тӀахьавет мазхӀабо, салафи, халафи мазхӀабо. أنه لما قدم أنه سبحانه وتعالى وجبت له المخالفة للحوادث عقلا وسمعا. Тхьовра Ӏодийцарий вай? АллахӀ кхоллама мара тара хила йиш йолаш вац. Хьаькъало хьалоацачох тара хила йиш йолаш вацар. ХӀана вацар? Тхьовра Ӏодийцача метташка аӀрабечун хьадис доаладаьдар пайхамаро, са нахера хьона Даьла цаӀ волга аьлча, аьннадар цо: ларо хӀама дӀаяхарга хьахайт. Фарсто инкал яхарга хьахайт. Ай сигаленаш, лаьттанаш бӀаргадайча хайра сона АллахӀ цаӀ волга, кхоллама мара тара воацарга, аьннад цо. Цу тайпара долча хӀамах-м Къуръан чу Дала ИбрахӀим-пайхамара хьийха никъ йоах цо. تلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه, йоах Дала. Цу тайпара хьаькъалца из хьакхеттар дий, ИбрахӀима аз бенна никъ ба. Мишта дар ИбрахӀима Дала денна хӀама? Эггара хьалха Дала ИбрахӀим-пайхамара жӀарга гӀулакх деш нах уж болаш хинна цо аьннадар: ер кхера гӀулакх деш боахкий, 300 жӀарг да. ХӀа, да, седкъа ва вай Даьла. Ер лакхе ма вий Ӏочухьежа латташ, йоахар цо. Хьалхьожабе воалл из, ИбрахӀима хов из воацарг, Даьла цаӀ мара воацарг. СомбагӀа воалл из. Седкъа дӀабаьлар, ер-м дӀабаьлар, йоах цо. Хувца ма валарий из, йоах. А Даьла хувцавала йиш мичай? ДӀакхетадел шоай хьаькъалца, йоах цо. ХӀана аьлча ла илахӀа иллаллахӀ яхачо-м Дала йоах аьлча тоъ, а кераста сага? ШоллагӀа бийсан бутт хьакхийтар, бутт боккхагӀа ба, ер ва-кх са Даьла тӀаккха, йоах цо. ДӀаваьлар, ер-м дӀаваьлар, йоах цо. Малх хьалкхийтар, Даьла, ер массанахьа сирдал дӀакхоачаш, ер хила веза Даьла, малх дӀабаьлар. إني لا أحب الآفلين. Даьла, хувцалуш дола хӀама сона-м дезац, йоах Дала. ИбрахӀима иштта аьлар, йоах. ТӀаккха дийшад цо: وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا مسلما وما أنا من المشركين. ХӀа, тӀаверз со, сигаленаш, лаьттанаш хьакхелла волча АллахӀа, масса йола тоабаш тӀекхира хьа а ваьнна, цӀенача тоаба дӀаэтта, кхоллама мара тара воацача АллахӀа. تلك حجتنا آتيناها إبراهيم, йоах Дала чакхдоалача метте. Ер аз ИбрахӀима бенна никъ бар, Ӏакълан яхар из да хьона. ХӀана аьлча хьаькъал доацача сага-м Дала хӀама Ӏатмаш латт, хьаькъалца хьалаца дезаш ва хьо из. ХӀана, كل متغير حادث، والعالم متغير، والعالم حادث яхаш итог яр-кх вай, хӀа, хувца мел луш йола хӀама чаккхале йолаш да. ХӀана аьлча ер укхаза шера хьаийца жай, укхаза хьадаларий аз, хувцадалар. Хьайрар, хьаракат, сукун хилар. Цхьан меттера цхьаькха моттиге даьлар. Ер хӀама начало йолаш да. ХӀана начало йолаш децаре, цхьан тайпара хила дезар. Аз хӀана дувц из? Дера Даьла Ӏарша тӀа ва, дунен сигален тӀа Ӏа кӀалвоагӀа Ӏа аьнначул тӀехьагӀа хувцавеннав АллахӀ оал Ӏа. Амма хьай хьаькъалца ма кхетадой из хьа. Цудухьа кӀист хила йиш йоацарг хьаькъалои Къуръан аято хьааьннадар хьога. ТӀаккха фу де деза хьа? وورد في القرآن والسنة الصحيحة أو الحسنة, Къуръан чухьи, сахьихь долча суннаташка даьхкад, ما يوهم إثبات الجهة والجسمية. Даьла оагӀув я хьогӀ цу АллахӀа, дегӀ дий хьогӀ цу АллахӀа аьнна хьона тара веш дола хӀамаш. وكان مذهب أهل الحق. Хьажал, ашӀарет мазхӀаб йоахац хьона, е матуридет йоахац хьона, е тӀахьавет йоахац хьона. مذهب أهل الحق, أهل السنة والجماعة болаш бола, من السلف والخلف. Салафаш 500 шу хьалха баьхкараш ба, 400 шу хьалха баьхкараш ба, 300 шу хьалха баьхкараш ба йоах Ӏаламнаха. Салафаш царех оал, халафаш цул тӀехьагӀа мел баьхкараш ба. Цар йоах. Фу? تأويل الظاهر. Барт тайнаб цар массане а, гучахьа цо хьалуш дола маӀан дац. ОагӀув яхилга дац, лакхе яхилга. Моттиг яхилга дац, кулг яхилга, маьже яхилга дац. Из-м хаьдда да. ХӀана? لوجوب تنزيهه تعالى عنه. АллахӀа хила йиш йола хӀамаш тӀехьара хӀамаш дац уж. ХӀана? ХӀана хила йиш яц уж? Тхьовра Ӏодийца Къуръан аяташ: ليس كمثله شيء. هو الغني عن العالمين. Цхьаккха хӀамага хьашт вац, цхьаккха кхоллама тара вац, قل هو الله أحد، ولم يكن له كفوا أحد. Цар дӀадоахар из. ТӀаккха из хьона хетталуйташ дола аяташ малагӀаш да? ОагӀув хетталуйташ да, цаӀ йоах укхо, малагӀа дар да из? يخافون ربهم من فوقهم. Лакхера шоашта Ӏазап Ӏочудайтар кхер уж Даьлах. А лакхе волча Даьлах аьнна кхетадала тарлур лакхе яхилга дац хьона. والجسمية кхетадайташ да-кх, масала, هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله. Даьла шоашта хьаварга хьеж уж, في ظلل, мурхашка волаш. وجاء ربك, хьа Даьла хьавоагӀаргва. ينزل ربنا كل ليلة إلى سماء الدنيا, Даьла дунен сигале тӀа ӀотӀавосс хӀара бийсан. Сурат кхетадеш да хьа. ХӀана аьлча, إن الله خلق آدم على صورته, Дала Адам пайхамар ший сибате кхеллав. ويبقى وجه ربك, Даьла юхь юхе юсаргья. يد الله فوق أيديهم, Даьла кулг ший кулгашта лакхе да. والقلب بين أصبعين من أصابع الرحمن, дог Даьла шин пӀелга юкъе да яхаш, Ӏа буквально маӀанаш даьхарий, е маӀанаш доахар вай хьа? ТӀаккха сага тара ма варий Ӏа Даьла, кхоллама тара ма варий Ӏа Даьла. Уж гучахь цо хьалуш дола буквально маӀан цун мел доацаш хилара, ахӀлу сунна вал джамаӀат болчар барт тайнаб-кх, ахӀлул хьакъ оал-кх царех. Салафи, халафи барт тайнаб-кх. Из маӀан цун дац хьона, йоах цар. Ай, хӀана аьннад из тӀаккха из Дала? Дера аьннад, массайтта маӀанга уж доагӀандаь. ТӀаккха фу де деза хьа цунна? أوله وجوبا. Парз да хьона цу захӀире хьалуш дола маӀан дерза хьадаккхар, йоах салафаша, халафаша. Мишта? بأن تحمله على خلاف ظاهره. Гучахь хьалу маӀан дац. Фу ду Ӏа цунна тӀаккха? بصرفه إلى معنى بعينه لائق. Цунна товш болаш дола маӀан оттаду Ӏа. МалагӀа маӀан оттадергда вай? Лакхъяр фу яхар да? بالتعالي في العظمة دون المكان. Даржашка лакха волаш вола Даьла, чӀоагӀа волаш вола Даьла. قال الله تعالى, лакхе волча Дала аьннад, оалий Ӏа? Лакха яхар, ростага лакха яхар, лакхе яхар мичад хьа из, Дала лорадолда вай. Даржашка чӀоагӀа волаш вола Даьла яхар ма дий хьа из. والإتيان яхар-м элча хьавайтар, малейк цо дайтар. مجيء яхар къахетам бар, Даьла хьавар. ХӀана аьлча, وجاء ربك яхар, وجاء أمر ربك аьнна цхьаькха аят денад, МужахӀида, Ибн Ӏаббаса йоах, Даьла болх хьаоттача хана махьшаре, Даьла малейкаш хила тарлу из тӀаккха. Ва иштта, кхоалагӀа, النزول Ӏовоссар яхар, بالنزول яхар, Даьла къахетам Ӏобосс, Даьла малейкашта юкъе малейк досс. ХӀана? Цхьаькха хьадисо тафсир тох цунна. ХӀана аьлча, ينزل ربنا аьнна хьадис доагӀарий вай умматашка цаӀ. كل ليلة إلى سماء الدنيا, Дала хьадайтача бийсан Даьла восс. А цхьаькха хьадисо йоахар: إن الله يمهل حتى يمضي شطر الليل الأول ثم يأمر مناديا ينادي. Дала кхоалагӀа дакъа бийса дӀаяллалца сабар де, цхьа кхайкар дайт, малейк дайт. ТӀаккха тхьовра ينزل رسول ربنا аьле, музаф лаьрхӀа долаш хул хьа цига тӀаккха. Иштта цу тайпара маӀанаш ӀотӀакхухьаргда вай, а сурт яхар, Адам-пайхамар шийна тара кхеллав йоахацар Дала. Замир харцахьа хьалъерзар оал цу Ӏаламнаха, яхац: إن الله خلق آدم على صورته, аьлча замир Адамга йодаш я, Адам хьалхагӀа латт. Адам-пайхамар Дала ше волча тайпара ший сибате хьакхелла хиннав, да, наьна кера тӀадам болаш, бер хинна, Ӏо а ваь, воккха хинна воацаш, зарас хьакхеллав яха маӀан да цун. Иштта тӀатехьад из. ВаджхӀ яхар Даьла яхилга да. Яди, пӀелги яхар Даьла низ яхилга да. Е маӀан данза варгвац хьо цун, йоах цар, халафий никъ ба. أو فوضه, гучахь хьалуш дола маӀан-м доацаш да, доацаш да. АллахӀ ва-кх из ховр аргда Ӏа. Ер салафий никъ ба. ورم تنزيها, АллахӀ кхоллама тара ма велахь. Ховш хилалахь, йоах цо. Ер да хьона ашӀарийта Ӏакъидат тӀаккха. Дайлал, тхьовра Ӏадийца 13 куц АллахӀа долаш да, укх тайпара хьа мел доагӀаш дола куцашта юкъера, Даьла возалло, ши никъ мара кхы бац хьона, воша. Цхьа никъ гучахь хьалуш долаш дола маӀан доацилга хадда уммата барт тайна ба хьона. Из ма кхетаделахь, оагӀув я лакхе ва ма яхалахь. Ай, لا إله إلا الله яха пӀелг хьалхьокхаш хана лакхе вагӀа Даьла яхаш ма хьокхалахь пӀелг хьа, АллахӀ мара кхы Даьла вац яхаш хьокхалахь, иштта хьай кхапанца хьокхаш ва. АллахӀ мара кхы вац Даьла. А лакхе вагӀа Ӏа яхе-м кхоллама тара ваьв Ӏа. Хьай керта хьаькъалца тӀадихьад Ӏа маӀан. Цудухьа шоашка аз санна, са белгалдоах аз. ДӀа дешанза болча наха, Ӏаламнах болча наха юкъе этта-этта дошо санна болаш бола кегий нах, мехкарий хьалкхувш латташ бола, ахӀлу сунна болчар наькъа тӀара хьа а баьнна, новшество леладе чубаьнначул тӀехьа къа да цар. БидӀат оагӀонашта юкъера оагӀонашта къа да цар. Хьал из кхетаде бокъо яц хьона. ХӀара сагага хьога йоах хьона Дала: فاعلم أنه لا إله إلا الله. Хьона халахь, са лай, АллахӀ цаӀ мара кхы воацилга. Цудухьа шоашка цу тайпара Ӏадийца долаш дола куцашта юкъера цхьаккха АллахӀа гучахь хьалу маӀан доацилга хадда да. Тхьовра Ӏадийца 13 куц теша деза вай. Цу тайпара иштта укх маӀанаш цига дӀатӀадерзадеш, укх 13 куцах теша-тешаш, АллахӀ цаӀ ва-кх яхаш тешаш латташ дола Ӏакъидат, из да-кх ашӀарийта Ӏакъидат. А цул цӀена Ӏакъидат дий? Цунна отказаться деш вола саг ахӀлу сунна вал джамаӀат долаш дола Ӏакъидата отказаться даь ва шоана. Со майрра ашӀарийт ва ала йиш йолаш ва хьо. ХӀана? Со ахӀлу сунна ва яхилга да хьона из. Лакха волча Дала цох кхета а, цу наькъа тӀа дӀадаха а Дала товфикъ лолда вайна. ТӀехьа тӀадоагӀача шоллагӀа долча дарсагахьа Хьафиз ибн Джавзи чу жай даьд, ДафӀу шубхӀати ташбихӀ яхаш. ХӀанз Ӏадийца долаш дола Къуръан аяташ, пайхамара хьадисаш, цу тайпара хьадоагӀаш дола маӀанаш, царна фу хила деза ахӀлу сунна вал джамаӀах болчар аьнна. Хьафиз ибн Джавзи яхар 597 году дӀакхалха, Ахьмад мазхӀабах волаш, эггара воккха вола мухьаддис волча ахӀлу сунната имам ва. ТӀаккха цо яхаш дола къамаьл белгалдергда вай, иншааллахӀ, тӀехьа тӀайоагӀача дарсагахь. Лакха волча Дала товфикъ лолда вайна. АллахӀах теша а, АллахӀах кхета а, ахӀлу суннах болчар асхьабий, табиӀий никъ хьаба а, ашӀарийта Ӏакъидатах хила а Дала товфикъ лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.